Petrol ni sakao rangmari century laikha, kubuni ha kotorni hati rogo khe petrol diesel ni rangmari nwngjaknai twi ni rangmari bai baksa se wng phano hasteo khe nokha nangwi tongkha. Abo bai juda juda kebengnai bodol rok khorang tisawi tong phano hapang mungsa kok phirok liya, siring siring achukjak. Aswk simi ya petrol diesel ni sakao rangmari morok wngma bai malkhung mothornai rok simi jwngjalo kwlai liya, jwngjalo kwlaikha salbrum thang naisuk khainai tong kosong lukurokbo. Thokni sakao rangmari morok wngma bai thang naisukni rangbo agini sai kwbang naharjagwi tongo. Abo bai malkhung mothornai tei malkhung kanairokni bisingo kok banglaimani bo nukjagwi tongo salbrumno lahar rogo. Tangsalo Bubagra Khor Agulni Durgabari amchaini petrol pump o petrol dana phainai khoroksa bengwi sakha, tei bo petrol ni sakao rangmari morok wngkhe kaham wngnai hinwi koktwma thumnairokni bwskango sakha. কয় লিটার? ও তো লিটার, অখন তো লিটার তো কি কি আর জানি না। বাড়ছে যে কেমন লাগতেছে আপনারা? হ্যাঁ? এই যে বাইরে বাড়তেছে যে কি কইবেন? বাড়তেছে যে আরো বাড়লে, আরো বাড়লে ভালো হয়। আরো দামটা বাড়লে আরো ভালো হইব। এখন তো 101 টাকা, মানে 100 টাকা 1 পয়সা হয়েছে। 100 টাকা এর, হ্যাঁ, ঠিক জানো।